Jali 60 ribu, Dija kasih komisi sama Bang Jali 5 ribu. Oh, berarti Bang Jali beli sama Dija 5 ribu, dijualnya 60 ribu. Bukan gitu, Bang. Maksud Dija, Bang Jali jual ke orang 60 ribu. Nanti duitnya kasihin Dija. Dija kasih Bang Jali 5 ribu. Nah, Dija megang 55 ribu deh, Bang. Oh. Nah, di kampung ini itu wilayahnya Bang Jali. Soalnya Dija jualnya di kampus. Pak Haji ikut jual nggak? Pak Haji kuat? Justru Bapak nggak tahu Dija jualan baju. Nah, gue pengen jadi pemain bola. Jadi ntar pas jadi pemain bola gue udah bisa. Ini ngapain lu tendang juga? Kan gue cadangan. Latihan, ntar begitu dipanggil gue udah bisa. Emang kok sekarang jualan ayam ya? Iya, Brad. Untungnya gede jualan ayam. Beli ye. Tapi kok ayamnya kecil-kecil sih, Pok? Nih ya, sekarang kecil. Lu piara. Ntar gendut no. Pas mau lebaran lu potong dah. Daripada lu belinya pas mau lebaran, mahal tahu. Iya juga ya. Iya. Harganya berapaan, Pok? 50 ribu satu. Mahal amat sih. Daripada lo belinya deket lebaran, lebih mahal lagi. 300 ribu bisa satu. Iya. Nggak ada yang lebih murahan lagi, Pok, gitu, Pok? Ade. 20 ribu satu. Nah, boleh deh yang itu dah. 20 ribu atuh. Iya, nggak apa-apa Yang deh. tuh. Iya, daripada yang ini nih. Tunggu ya. Iya. Ini ada kuningan sih. Nih. Waduh, Pok. Ayam sekecil ini 3 kali lebaran belum tentu gede nih, Pok. Brad, pan gua kate. Lu pelihara, gemuk, pas lebaran lu... Yang itu aja dah. Cuman boleh murah nggak? Ya udah, gue kasih murah ya. 70 ribu. Nah, udah yang itu aja. Nih, ini nggak jadi dah. Yang kecil gitu itu mah ayam-ayaman SD, warnain biar bagus. Pak Haji, sebelumnya saya minta maaf. Minta maaf mulu lu. Ntar aja lebaran minta maaf. Toh sebentar lagi kok. Iya, justru itu sebentar lagi lebaran. Ya udah, lu lebaran aja ke sini lagi. Gua mau boci. Boci apaan boci? Bobok ciang. Wah, kayak anak alay ngomongnya. Ya udah sebelum Pak Haji boci, saya ada perlu nih. Apa perlunya? Kan gaji udah gua kasih. Gaji saya udah habis. Astagfirullahalazim. Boros bener lu jadi orang. Borosan nggak motor Pak Haji? Hah? Saya bukan boros. Gajinya udah saya kirim buat uang saya di kampung. Jadi lu mau ngutang gitu maksudnya ke sini? Enggak, siapa mau ngutang? Suzon aja mau orang. Bagus kalau nggak mau ngutang. Terus mau ngapain? Minta THR. THR nanti 2 hari sebelum lebaran baru gua kasih. Justru THR mesti dikasihnya jauh-jauh sebelum lebaran. Duitnya buat beli kitet. Tiket. Nah itu, ngomong dibalik-balik. Lu! Pak Haji belum tahu sih. Kalau mau nyari tiket tuh dari jauh-jauh hari, jauh sebelum lebaran. Kalau udah deket-deket kayak begini susah, mahal lagi. Ya, gua mau ambil dulu. Thank you Tuan Haji. Thank you. Lumayan. Aduh, dapet juga THR. Ces, langsung beli tiket. Buruan, Ji. Lah, orangnya mana lah, Pe? Udah nggak liwat deh kalau mau ngasih duit. Saya di sini, ini. Hah? Lu di sini. Noh. Kok cuman segini, nggak ada setengah-setengahnya? Itu D P-nya. Baru denger saya THR pakai ada D P-nya. Emang mau kredit motor? Lu mau nggak? Gua ambil lagi nih. Mau, mau. Daripada nggak ada. Ya udah deh. Kalau gitu saya juga mau boci. Bobok ciang. Bodoh, Cin. Ah, cucang. Assalamualaikum. Ini nih Bang Jali, baju kokonya. Banyak kan? Nah, gitu dong. Soalnya menjelang lebaran gini baju koko yang laku. Mana baju koko? Nih. Yang gambar tengkorak ada nggak depannya? Ini nih. Bang Jali, baju koko tuh nggak ada gambar tengkorak. Ah, kan buat anak muda. Yang gambar tengkorak di bawahnya tulang silang gini. Terus tengkoraknya berdarah-darah di bordir nih. Jadi dari belakang kalau sholat id bagus. Ininya nih gambar tengkoraknya ada Iya, tulang. Bang Jali, orang ini baju koko. Kalau ada tengkoraknya yang ngerokok. Ih, Bang Ijang nggak ada aja deh. Nah, kalau gitu mah Bang Jali nggak mau beli. Kan emang bukan buat Bang Jali, buat dijual sama orang, Bang. Oh iya. Bang Jali, Bang. Berapa ini satunya nih? Satunya 60.000 aja, Bang. Oh, berarti Bang Jali bisa jual 150.000 dong. Jangan dong, kemahalan, Bang. Jualnya 60.000 aja, soalnya banyak saingan, Bang. Ntar nggak laku lagi. Nah, gimana jual 60.000? Bang Jali dapat apaan? Untungnya apaan, Jah? Gini, untungnya nanti Bang Jali jualin 60.000, Dija kasih komisi sama Bang Jali 5.000. Oh, berarti Bang Jali beli sama Dija 5.000, dijualnya 60.000. Bukan gitu, Bang. Maksud Dija, Bang Jali jual ke orang 60.000. Nanti duitnya kasihin Dija. Dija kasih Bang Jali 5.000. Nah, Dija megang 55.000 deh, Bang. Oh. Nah, di kampung ini itu wilayahnya Bang Jali. Soalnya Dija jualnya di kampus. Pak Haji ikut jual nggak? Pak Haji kuat? Justru Bapak nggak tahu Dija jualan baju, Bang. Emang Dija sengaja kok nggak kasih tahu Bapak. Lah, kenapa nggak ngasih tahu? Dagang baju kan halal aja. Kecuali Dija dagang anak anjing. Bang Jali. Hasil penjualan baju, Dija mau kasih surprise buat Bapak. Enak banget tuh orang tua. Udah kagak jualin, dikasih surprise. Nah itu kan bapaknya Dija, Bang. Oh iya juga sih ya. Bang Jali. Nah, Bang Jali pakai tuh baju. Wah, Dija gimana? Ini buat Bang Jali satu, buat display. Jangan dong, Bang. Nanti kena keringet Bang Jali terus nggak laku lagi. Buka, Bang. Buka. Bukain sama Dija. Ih, Bang Jali kayak anak kecil aja buka sendiri lah. Masuk, Bang. Tolongin saya kenapa, Mbak? Saya cuman sendiri. Kalau Bapak mau cepet, Bapak beli tiketnya di supermarket aja, Pak. Emang di supermarket jual tiket, Mbak? Ada, Pak. Tapi nggak bisa dicicil. Oh, ya udah deh. Terima kasih, Mbak ya. Wah, kalau begini caranya mesti minta tambahan THR Maji kuat nih. Panjang. Baju. Baju. Ngapain lu, Jal? Lagi mancing. Kayak dagang baju lu. Udah tahu dagang baju pakai nanya. Alah, mana ada orang mancing di gang sih, Pok. Jali, yang namanya dagang di tempat yang rame. Kagak ada yang beli, Jali. Kalau di tempat rame nyopet. Ini juga tadi rame, mau datang jadi sepi. Orang kabur, laler pada ngumpul nih. Lu gue aja disalahin. Jadi jangan banyak omong lah, Pok. Bantu-bantulah beli atuh aja. Emang berapaan harganya? Ini nih yang baju cewek nih buat Mpok nih. Mana 120, hah. Nih. 120 berapa? Tuh. Astagfirullahaladzim, Jali, oi jerot banget sih lo. Yang beginian nih di Tanah Abang 60.000. Itu Tanah Abang 60.000, belum ongkosnya, belum kecopetan, belum parkir, belum kalau nabrak nenek-nenek minta ganti rugi, totalnya bisa 500.000. Lu bisaan aja lu, Jal. Tapi kagak segitu juga lu ngambil untungnya. Kagak baik, kagak boleh. Ye, lu mah ih. Yaudah tuh, saya kasih diskon tuh ambil 2. Nih, yeah. Bener ya diskon? Iya, yeah. 400.000 udah 2. Iya, lu kayaknya di episode yang belonan-belonan lu bilang lu sekolah arsitek sama ahli matematika. Lu gak bisa ngitung gimana sih? Iya, soalnya waktu pelajaran ngitung baju saya nggak masuk, bolos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nih, rame amat dari jauh suaranya, ada apa nih? Nih, Pak Ustadz, jadi dagang baju. Untungnya gede banget ngambilnya. Boleh kagak? Kagak baik kan? Usaha, iya gimana? Namanya saya bisnis kan ambil untung makan wajar. Iya wajar Bang Jali, tapi dalam tuntunan kita nih sebagai muslim yang baik, yang namanya untung nggak boleh lebih dari harga modal. Seberkah-berkahnya orang dagang itu yang untungnya sedikit, tapi subhanallah jadi bermanfaat buat orang banyak. Bang Jali, kita nih kalau mau sukses dagang, kita contoh tuh orang Cina. Makanya kenapa Rasul ngajarin supaya kita belajar ke negeri Cina. Utlubil ilma walau bisin. Belajar dari orang Cina. Lihat tuh orang Cina. Untungnya dikit, tapi konsumennya nggak berhenti-berhenti. Daripada sekali untungnya gede, kagak balik lagi tuh konsumen. Nah makanya Pak Ustadz kan tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Nah, paham. Kalau saya ngambil untung cuma 20.000, gimana saya bisa nyampe ke Cina buat belajar? Ini nyampe Jatinegara, kereta ke Cina kan mahal. 20.000 kagak cukup duitnya. Maksudnya bukan kita kudu ke Cina, belajar dari orang Cina. Orang Cina biar katanya udah sukses, tapi hidupnya masih sederhana. Ini mohon maaf ya, orang kita baru tibang untung sedikit, gaya hidupnya udah wah. Akhirnya dagangnya nggak maju-maju deh. Itu kan milihnya untungnya gede, Pak Ustadz. Sekali nggak apa-apa kan, tapi banyak yang ketipu. Iya. Balik lagi orang baru saya carinya. Sekali. Ini emang berapa nih dua tadi? Tadi katanya satunya berapa ya? Ya seperti biasa ke rumah nenek. Iya kan? Loh, bukannya udah nggak ada ya Pak ya? Nah iya. Cuman kan...